bakunzi ba Horikanani TV, n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana y'imbabazi n'imbaraga, rukundo rwacu, mahoro yacu, tishijwe bugufi mwami Imana no kugushimira kuntu batuzigamiye mu buntu bwawe, kandi ukabutwemereye mwami Imana no kuvyuka amahoro ngo tugukorera umurimo mwiza. None ndasenga saba imbaraga zawe n'amavuta yawe kuntembako, kandi saba inzuzi z'ubugingo ziteme kugira ngo zitembere kubazokumva ijambo ryose riva mu kanwa kawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose gikomeze kuba icawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze gutyo, amen amen. Rero ijambo Imana impaye kubaganiriza uyu munsi n'ijambo rivuga ngo Imana ntitoranya abantu ku butoni, ariko abayubaha irabakunda. Haleluya. Abayubaha bose Imana ibagirira neza uko wowe uri kose. Umva uko wowe usa, uko wowe umeze, iyo wubaha Imana iragukunda. Haleluya, ikugirira neza. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu Byakozwe n'Intumwa, igice c'icumi, dusome umurongo wa 34. Haravuga ngo Petero yanzika kuvuga ati, nukuri niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo kugororoka iramwemera. Amen. Aha ni hamwe twasoma ku munsi w'ejo. Murazi ko Petero yatanguye no kuzazanirwa Imana imuhagurukije waje mu banyamahanga, ariko murazi ko yari yamwihishuriye mu ndoti kamwereka yuko ivy'Imana yahumanuye, ab'Imana yemeye, umuntu ntiyoharira ngo avuge ngo abantu bameze uko, kandi Imana ibashingira intahe. Rero Petero araza arababwira ubutumwa bwiza, hanyuma ajya abona baruzuye bariko baravugishwa na mpwemu yera, bavuga mu ndimi nshasha. Ngo bose baratangara, baravuga ati birashoboka. Bari bazi yuko Imana ari y'Abanyisirayeli, baravuga ati none ni gute Imana n'abanyamahanga nabo? Niho rero yacavugira ijambo, aravuga ati by'ukuri ndatangaye, Imana irantangaje. Ati bwa bundi umuntu wese yubaha Imana, umuntu wese yubaha Imana akayikorera, umuntu wese iramukunda, umuntu wese ishobora kumugirira neza. Ngo Petero yanzika kuvuga ati nukuri ngo niho nkimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, ngo ariko mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo kugororoka iramwemera. Haleluya. Urumva yuko Imana ntitoranya ku butoni. Nishaka kuraba ngo wewe uvuka mu muryango mwiza, wewe uvuka mu bakene, we nta utunze ufise ubundi afise ubutunzi. Umva, Imana si kiraba. Haleluya. Imana si kiraba. Imana iraba umutima wose ugororotse. Haleluya. Ishobora kugukoresha iby'ubutwari, ishobora kugukoresha ibitangaza kandi uri umwana mutoya, cyangwa uva mu muryango ukenye. Ubundi umuntu akurabisha amaso abona umengo urasuzuguritse, ariko Imana ikakubitsa amabanga yayo ateye ubwoba kubw'umutima ufise uguca bugufi n'ukubaha. Haleluya. Haleluya. Rero umuntu w'Imana nagira ndakubwire uwewe wese uri kuranyumva, rondera Imana umwete, uyikorere ufise umutima umwe. Haleluya. Ukwagura ubwami bw'Imana, uyirondera n'inyota, izokwiyereka kandi izogukoresha iby'ubuhizi. Haleluya. Korneliyo yari umunyamahanga. Korneliyo urumva ubundi mu byagezwe mu mategeko ntiyari kuba umuntu yo kwibukwa. Eka ariko kubw'urukundo yakunda Imana, kubwo kubaha Imana, kubwo kwanka icyaha, kubwo gukora imirimo myiza, Imana imukorera ibikomeye. Rero nawe uyu munsi ndagutera intege uri kuranyumva. Ntiwirabe ukungana, ntiwirabe ukusa, ntiwirabe akazi ufise, ntiwirabe igihagararo ufise. Oya, wewe gusa umenye ngo Imana ntawe itokoresha ibikomeye. Imana ntawe itokoresha ibikomeye. Imana iraba umutima.
iraba inyota ufise mu mutima wawe yo kuyikorera no kwagura ubwami bw'Imana. Haleluya. Murazi ko na Yoweri yabivuze neza ngo mu gihe c'iherezo ngo nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri wose. Mwumva ntazosuka mpwemu wayo ku bantu bamwe bamwe, ku bantu bakuze, ku bantu bari mu maposition runaka, ariko yavuze ngo nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose. Ngo abasore bazovugishwa, abatama berekwe, urumva bakoresha iby'ubutwari, bakoresha iby'ubuhizi. Rero umuntu w'Imana ndagutera intege, gira umwete. Haleluya. Gira umwete wo kwirondera, gira umwete wo kuyikorera, izokwihisha. Haleluya. Haleluya. Izokwihishurira. Umva utangare n'ibyikwira gukoresha. Korneliyo nawe yaratangaye, Petero nawe yaratangaye ati finalement Imana imeze uko. N'abayuda ngo bari kumwe barumiwe, baravuga ati kumbe n'abanyamahanga barashaka kuzura mpwemu yera. Ngo nzosuka iki mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose. Sabazungu, sabanyafrika, sabaziya, zina cyaremwe cyose, zina muntu wese yaremwe. Haleluya. Ushaka kumwakira aramuhabwa. Rero ndagutera intege, ugira inzara n'inyota. Haleluya. Ugira inzara n'inyota yo gukorera umwami ibisigaye, kukuzuza ubushobozi bwiwe n'inyungu z'Imana gusumba uko zoba inyungu zawe. Haleluya. Kuko wuzuye mpwemu yera bituma ubwami bw'Imana bushimwa, bituma ubwami bw'Imana bwaguka, bituma Imana ishimagizwa muri wewe. Haleluya. Murumva rero ko ari inyungu y'Imana cyane. Rero irakeneye abantu bagira iyo nyota, Imana irakeneye abantu bagira inzara kugira ngo ubwami bwayo bwaguke, kandi n'izina ryayo rigira iki rishimwe. Rero niryo jambo numva Imana yampaye kubaganiriza uyu munsi, mugira inzara n'inyota yo kurondera ubwami bw'Imana. Haleluya. Imana yoyo yama yiteguye kuzuza imbaraga zayo abiteguye gukora. Imana ntiyokora ikosa ngo itange imbaraga ku muntu atacagira zikoresha. Haleluya. Korneliyo yahawe izi mbaraga, ahabwa ubushobozi bwa mpwemu yera kuko yari arakora imirimo. Haleluya. Yari arakora imirimo. Imana iravuga ati rero kugira ngo bwabe bwaguke, uyu muntu reka ndamurungikire mpwemu yera. Haleluya. Reka ndamwuzuze. Mureko muravyumva. Imana ntipfa kuzuza ikinebwe. Imana yuzuza uwiteguye gukora. Rero ndagutera intege muntu w'Imana, haguruka. Haleluya. Imana yoyo yama yiteguye kugirira neza abahagurutse. Imana yo mwijuru rero ibampezagirire. Imana y'imbabazi n'urukundo, n'ukuri sindambirwa kugushima uko iminsi yose mwami abiteguye gukora, wamubuduza imbaraga zawe. Ndasengera umuntu wese azokumvira ijambo kugira ngo agire inzara n'inyota yo guhaguruka no gukora, kuko Imana yacu yama yiteguye kugirira neza abayikunda n'abayubaha. Ndagushimiye kandi ndakunenahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu. Senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.